trading license ingthan nang ma? KCSO aphan trading license ingthan nang ma? KCSO aphan mooring work site ingthan nang ma? KCSO aphan mooring Sixth Schedule long live. Pini Chiti niphai 14 arni adap porphai 10 apor pen Semson Sing Ingti amir biri along APHLC atum pen Assam Direct Recruitment Grade 3 lapen Grade 4 a-post aphuthak kachesong amei kepadopon. Report TK News. Bongo Sena murdabad. Murdabad, murdabad. RSS down, down. Down, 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 down. RSS, BJP down, down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP down, down. Down, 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 down. BJP hatao. Hatao, hatao. BJP hatao. Hatao, hatao. BJP hatao. Hatao, hatao. BJP hatao. Hatao, hatao. RSS hatao. Hatao, hatao. RSS hatao. Hatao, hatao. No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek! Hatao! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena murdabad! Murdabad, murdabad! RSS murdabad! Murdabad, murdabad! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena hoshiar! Hoshiar, hoshiar! Bongo Sena hoshiar! Hoshiar, hoshiar! Hoshiar, hoshiar! RSS hoshiar! Hoshiar, hoshiar! BJP go back! Go back, go back! BJP hoshiar! Hoshiar, hoshiar! Tribal unity long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Bongo Sena go back! Go back, go back! Bongo Sena go back, go back! Go back, go back! BJP go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! RSS go back! Go back, go back! State গভৰ্ণমেণ্টে আৰু central গভৰ্ণমেণ্টে যি ইয়াত পঠাব order, notice, এইবিলাক এটা বস্তু ৰিজেক্ট কৰিব পৰা নাই। কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউলত কোৱা কথা আছে যে চেণ্ট্ৰেল লেজিছলেটৰ আৰু ষ্টেট লেজিছলেশ্যনে এতিয়া কাউন্সিলত ডাইৰেক্টলি এপ্লাই কৰিব নোৱাৰে বুলি তাতে স্পষ্টকৈ লিখা আছে। কিন্তু এই পাৱাৰটো কাউন্সিলত বহাকেইটা ইলেক্টেড CEM, EM বিলাক এক্সাৰচাইজ কৰিব পৰা নাই। MLA পাঁচজন আছে, এজনো এইটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰি ক'বলৈ পৰা নাই এছেম্বলিত। এইটো আমি টোটেলি কণ্ডেম কৰিছে APHLC ফালৰ পৰা। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডিমা হাছাওটো বেছি দিন নাই সিহঁতে ইয়াত থাকিবলৈ, আমি এইটো চিধা চিধি কৈ দিছোঁ। যদি এনেকা চলি থাকে, তেতিয়াহ'লে short time, within 3-4 মান্থছে ইয়াত BJPটো চেঞ্জ হৈ যাব। এইটোৱে আমি ক'লোঁ। এতিয়া 3D কৈ আছে, এতিয়া 2D হৈ যাব, হৈ থাকিব। এতিয়া এটা Dটো আমি ইয়াত APHLC occupy হৈ যাব শ্বৰ্ট টাইমত। এইটোৱে কি কৈ আছে, এইটোৱে মানি আছে। কাৰণ এইটো আছাম ডাইৰেক্ট ৰিক্ৰুটমেণ্ট এক্টটো এইটো ষ্টেট কমিশ্যনে বনাইছে, ষ্টেট পৰাই বনাই আছে এই এক্টটো, state act. State এক্টটোতো ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউলত ডাইৰেক্টলি এপ্লাই কৰিব নোৱাৰে, until and unless এইটো অকণমান মডিফাই কৰা হোৱাৰ পিছতে এপ্লাই কৰিব পাৰে। তেতিয়াহ'লে মডিফাই নকৰাই কেনেকৈ আনি দিছে এক্সাম ইয়াতে? কেনেকৈ এক্সাম কণ্ডাক্ট কৰি কিনি আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু NC hills fourth grade আৰু থাৰ্ড গ্ৰেড ভেকেঞ্চিটো লৈ গৈছে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে? তেতিয়াহ'লে আমাৰ পাৱাৰটো নাই। এইটোৱে। আজি আমাৰ মেইনলি ইয়াত আমি এইটো প্ৰটেষ্ট, মানে ধাৰণা গ্ৰাউণ্ডত যোনটো আজি বহি আমি গেডাৰিং হোৱা কাৰণটো, মেইন কাৰণটো আছাম direct recruitment test যোনটো ৰিচেণ্টলি কণ্ডাক্ট কৰিছে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট পৰা, এই যোনটো কণ্ডাক্ট কৰা এই কমিশ্যনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আণ্ডাৰত, ছিক্স শ্বিডিউল আণ্ডাৰত এইটো ডাইৰেক্টলি এপ্লাই কৰিব নোৱাৰে। হা, এইটো কাৰণে আমি আজি ইয়াত প্ৰটেষ্ট কৰা, ধাৰণা বহা, seat in demonstration কৰা কাৰণটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে ইমিডিয়েটলি এই কমিশ্যনটো মানে কেঞ্চেল কৰিব লাগে। state government-ot jonabo lage je it is not applicable, it is not directly applicable in the Sixth Schedule areas. এইটো কমিশ্যনটো কাউন্সিলে লিখিব লাগে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টত জনাব লাগে। এতিয়া এছেম্বলি চলি আছে, এছেম্বলিতো আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও মিলাই পাঁচজন MLA আছে। এই MLA সকলো তাতে এই কুৱেশ্যন ৰেইজ কৰিব লাগে, কাৰণ এই ডাইৰেক্ট ৰিক্ৰুটমেণ্ট কথা এজেণ্ডা তাতে আছে এছেম্বলি ছেছনত। চ' আমি ভাবোঁ এই পাঁচজন আমাৰ ইলেক্টেড MLA আছে, এইসকলে এইটো ডেফিনেটলি ৰেইজ কৰি কিনি এইটো কেঞ্চেল কৰি আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওৰ কাৰণে ছেপাৰেট কমিশ্যন বহাবৰ কাৰণে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। এইটো আমি ইয়াত প্ৰটেষ্ট কৰাটো one day programme, এদিনীয়া প্ৰগ্ৰাম আমি লৈছোঁ। এণ্ড আমি 26 কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমি এইটো কণ্টিনিউছলি ল'ম। যদি কাউন্সিলে একো একশ্যন ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টত জনাব নিবিচাৰে, তেতিয়াহ'লে এই প্ৰটেষ্টটো আকৌ বেছিকৈ এক্সট্ৰিমে হ'ব, বেছিকৈ দীঘলীয়া হ'ব, বেছিকৈ এক্সট্ৰিমে আমি এইটো ল'ম। কাৰণ এতিয়া চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টত সিহঁতে NDA government, BJP government নহয়, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট এতিয়া NDA চলাই আছে। এতিয়া কাউন্সিলত আমাৰ এই BJP RSS গভৰ্ণমেণ্টে হৈ আছে। এতিয়া কাউন্সিলে একো পাৱাৰ নাই এতিয়া ক'বলৈ। ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে আৰু চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে যি ইয়াত পঠাব অৰ্ডাৰ, নটিচ, এইবিলাক এটা বস্তু ৰিজেক্ট কৰিব পৰা নাই। কিন্তু ছিক্স শ্বিডিউলত কোৱা কথা আছে যে চেণ্ট্ৰেল লেজিছলেটৰ আৰু ষ্টেট লেজিছলেশ্যনে এতিয়া কাউন্সিলত ডাইৰেক্টলি এপ্লাই কৰিব নোৱাৰে বুলি তাতে স্পষ্টকৈ লিখা আছে। কিন্তু এই পাৱাৰটো কাউন্সিলত বহাকেইটা ইলেক্টেড CEM, EM বিলাক এক্সাৰচাইজ কৰিব পৰা নাই। MLA পাঁচজন আছে, এজনো এইটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰি ক'বলৈ পৰা নাই এছেম্বলিত। এইটো আমি টোটেলি কণ্ডেম কৰিছে APHLC ফালৰ পৰা। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ডিমা হাছাওটো বেছি দিন নাই সিহঁতে ইয়াত থাকিবলৈ, আমি এইটো চিধা চিধি কৈ দিছোঁ। যদি এনেকুৱা চলি থাকে, তেতিয়াহ'লে short time, within 3-4 মান্থছে ইয়াত BJPটো চেঞ্জ হৈ যাব। এইটোৱে আমি ক'লোঁ। এতিয়া 3D কৈ আছে, এতিয়া 2D হয়। Diring ahavar arat atum ning kipung kachepaklang. Lasonsi Diring ahavar arat pherangke atum aphan chopha pen nangkethandun ateng ke, nelitum Diring ahavar along kuti 50 atangka Ekalavya School kekimji pu pen adim aklong an nanglang pen adim along pillar haihui sitame nangsomlaplo. Bonta labangso apillar nangsomdet aphi ningkan hini kethom aphi anke adim ta namphisi pachemandet. Lapen non aphi anke asai ta keklemklesi along along mei meeting along Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, lapen KAAC Education EM Richard Tokbi atum mei along Diring ahavar along Ekalavya School kekimji mate kimbomlo pu kaningje tap aputhak nelitum Diring ahavar arat atum ning ingsamse puta ningje. Lasi non amat prapjin pen labangso Ekalavya School nangkim nangpo. Lapen non kevangji MP election aphrang jongsi labangso asai keklem theklonglelang pulote, non kevangji MP election ke nelitum Diring ahavar arat atum anke vote ipak ta pipe puta ningje. Kaziranga pen Resa Ingti, TK News. Mane nelitum Diring arat ke laso Ekalavya School pen ko-an lone nelitum aphan adhu adhu nangkechak. Lasi non batai ko-an lone election kedam ta nelitum aphan non ta thangta theklonglelang. Lasi nelitum ke Diring arat atum ke pherangke bitung aphan ke chopha ke lahenlo. Nelitum aphan ke non MP election aphrang aphrang nelitum aphan ke labangso Ekalavya School pu abang ke pini ason ba ekdom nangkimvek nangji pusi nelitum ke Karbi Anglong team mane non kedobom council kechari atum aphansi nelitum ke choningrilo. Ahok alam lo lake, nelitum Diring arat ke laselo, ya kethenei kechoningrilo nelitum ke. Lo mo pu ke ha teng ningje alam aputhak neli sitame laso alam thos neli sitame ningjedunpo. Pini labangso school nangkimji pu abatai batai nelitum aphan meeting along nangkechak. Lapen abatai batai nelitum aphan ning nangkepethe. Lason thaksi labangso school pini arni an sitame nelitum theklonglelang. Lapen anpar sitame nelitum non ning Diring arat aning kethi abang aning kepung abang lahelo. Labangso a-school jongsi, labangso MP election aphrang jongsi labangso school nangkimke lapen nangrangre pulo tangte pini nelitum labangso Diring a-PS along abang pen abang ke nelitum vote ipak ta nelitum pidun thekthe. Lapen anpar sitame labangso ali, Kedamtang MAC aphrang pen labangso ali nangklempilo, graveling sa kadokave nangthokpilaplo. Bonsitame pini arni an sitame nangpatangte. Non abangke labangso ali abangke next ako ulta graveling kechethok nangpo, non pur culvert anta non langponlaplo, atovar anta lavaklaplo. Lapu nelitum aphan abatai batai, abatai batai nangchongthui chot ke, nelitum tame rong aso nangke nelitum ke, nelitum ta nangke luvervelo, lapen nelitum ke nangke bang aber dovervelo apotsi, nanglitum jongsi buhut epak nangvekji pulotangte, Diring arat aphan buhut nangji pulotangte, labangso school nang non mana patang-oi, lapen nangkimon, lapen labangso atovar non mana patang-oi. Lasi neli ahin pen lasi ya, neli Kardom, pini nelitum Diring arat mate Diring arat chingrumpet pen nelitum pherangke abitung aphan kachophapon alamthe abang ke lahenlo, jitu nelitum la nelitum aphi kedo anglong, nanglitum rat ta theklonglo labangso Karbi Anglong arat ta theklonglo labangso anglong along nelitum aphan je nangkechak kedamtang Doctor Numal Momin, Assam Assembly Legislative akehai Doctor Numal Momin alangli MLA, Bokajan MLA alangli sitame nangchechakponlo mate along along rat ameipi, rat ameipi along je kepangdakpon alam chot kali, rat ameipi along ta along along ningjeponlo la-an 50 crore mate 50 crore atangka labangso school dak nelitum Diring along nang-iponpo pu nangsomponpo, nangkimponpo, nangrangponpo pusi ningjeponlo lam pen. Anpar sitame dak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kecharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli along along amei, along tin amei along tame laso alam pangdakponlo, Diring ahavar along Eklavya School nangkimponpo 50 crore pu. Rat ameipi along ningjebomlo. Lapen anchot ta kalilang non kejutsi mate dak ilitum Duarbagori local MAC mate EM akehai Richard Tokbi education EM lo. Alangli sitame along along rat ameipi along ningjelo election aphrang. Lasi non nelitum abangke aningkan ta ong-ong chotlo, nelitum hat alam ta nangkachak ta ong-ong chotlo, lasi nelitum abangke non abangke ning ipung asonsi nelitum kadokave arat atum ta chinilo, athe school kave pen nelitum ko-an ma nelitum arat akeduk akesung ke nelitum Diring arat si chechini chot. Apotsi nelitum abangke pini abangke ning ipunglo, lasi nelitum pherangke abitung mate Karbi Anglong arat kachari, Team Karbi Anglong arat aphan ta nelitum kachiningri abangke lahelo. Nelitum aphan la MP election aphrang jongsi nelitum aphan ladak nangklemponpe, nangdamponpe mate isi abang nelitum angthek thekponlongle pute nelitum Diring arat pen abangke vote epak ta nelitum abangke pipon thekthe pusi nelitum abangke rat atum pen ta chedon sar pensi nelitum labangso alam pen nelitum klemponlo. Athe ladak abangke school boundary wall kadokave pillar nanglitum thekponlong, pillar ta nangsom-etlo sitame pini abangke dak long-e ta nangsomselang, lapen ladak echet kui ban ta nangtak kut kelang. Tangte alam 50 crore along along amei ningje chot pen ladak akam nangklemkle pute kosonsi nelitum ning kangsampo, lasi nanglitum aphan nangchiningrilo, Team Karbi Anglong aphan, lasi MP election aphrang abangke nelitum abangke la kui ban chot kali akam nangklem, non abangke alam ningjerino, rat Karbi Anglong arat, Team Karbi Anglong kethe keding tame alam ningjerino, akam abang nangklemmo pusi nelitum Diring arat abangke pherangke abitung athengno.